Näete, Tallinna kaua oodatud akutrollid ongi kohal ja kuivõrd linlased on oodanud midagi sellist ultramoodsat ja võib-olla midagi sellist kosmosetehnoloogia sarnast, siis seda see troll kindlasti ei ole. Küll on ta uus, aga selline natukene ka vana ja kodune. Aga millal seda juba Tallinna tänavatel näha võib? No, juba eeloleval suvel ehk siis juulikuus. Viimased trollid, mis Tallinna tänavail 2024. aastal vurasid, olid armetus olukorras. Korrosioon ja oksüdeerumine olid teinud oma töö kuni sinnani, et sõidukite põrandates tuuliauke lappida. Siin on vahetatud ära põrandad, siit on ära vahetatud laed ja väljast on kõik üle värvitud. Ja mida paljud ei teagi, siis enamjaolt trollidel ja bussidel on all vineer põrand, kus on linoleum peal. Et ka siin on veekindel vineer, mis ajapikku on ära mädanenud vee ja soolaga, siis tänaseks hetkeks on see vineer vahetatud, juhus linoleum peal, et oleks jälle viisakas sõita. Tänaseks on selline lappimine minevik ja uued trollid pealinnas kohal. Väljast kõige suurem erinevus on juba see, et peale selle, et vähe kuju on teistsugune, siis näiteks puuduvad sel trollil peeglid. Väljas on ainult kaamerad. No aga miks see hea on, et kõik jääb pildi peale? Kõik on pildi peal. Selles mõttes pildi peal, et peeglid on küll tänaseks juba elektroonilised ja ohutuse koha pealt ei ole ju midagi jälle puruks sõita väljas. Aku pealt see troll on suuteline sõitma 25 kilomeetrit. Esimese ropsuga see tundub jube vähe, aga tegelikult on Tallinn väga väike linn, et lihtsalt näiteks Piritalt kaugemale kui kesklinna on ainult 13 kilomeetrit. Ehk see on tegelikult see 25 kilomeetrit on väga pikk maa. Erinevalt elektribussist, siis trolliga saab sõita 24 tundi ööpäevas. Ehk troll ei vaja laadimiseks seismist. Ja sealt tuleb ka väike lühend on IMC ehk In Motion Charging ehk trollibussid saavad laadida sõidu ajal. Uued akutrollid on tulnud selleks, et jääda ja pakkuda linlastele paindlikumat ja keskkonnasõbralikumat liikumisvõimalust. Kindlasti see on suur võit, et linna õhu kvaliteet oluliselt paraneb tänu sellele, et kas me kasutame fossiilkütuseid või siis elektrit, et see on suur vahe. No ma saan aru, et trollibussid on täna juba kohal, aga me linnapildis neid veel ei näe. Ja trollibussid on osaliselt juba kohal, nad tulevad ka veel järgmine nädal ja tulevad ka veel järgmisel kuul, et kokku tuleb meil 40 trollibussi, nendest 18 on 12-meetrised, nii nimetatud lühikesed trollid ja 22 tulevad siis 18-meetrised ehk et lõõtsaga ehk pikad trollid. Täna taastuvad 5 liini käesoleva aasta suvel, aga oleme planeerimas ka alustada projekteerimistega, et trolliliinid jõuaksid Õismäele ja Lasnamäele. Väike Õismäel täna trolliliinid ei käi, kunagi nad on käinud, nad on väga oluline suur linnaosa ja samamoodi ka nagu Lasnamägi, mis on tegelikult sisuliselt Eesti suuruselt teine linn, kui teda võtta eraldi linnana suurusjärku. Et siis kindlasti on oluline, et ka Lasnamäele trolli jõuaks. Ka riik toetab säästva liikumise projekte ja näeb Tallinna just selle linnana, kes peaks keskkonnasäästliku transporti arendades teistele eeskujuks olema. Kui me vaatame kogu Eestit, siis kõige suurem muutus on võimalik teha just Tallinnas ja Tallinna ümbruses ühistranspordiga. Ehk siis siin on kõige rohkem elanikke ja see muutus annab siin kõige suurema mõju nii säästva liikuvuse poole pealt, keskkonnahoiu poole pealt, kui ka see, et inimesed saaksid ühistranspordiga liikuda võimalikult sujuvalt, ilma oma autosi kasutamata.